שטייט אינטערעסאנטע זאך, די ווארט שטייט אין א מורא'דיגע ווארט, שטייט אין מעזריטשער מגיד, און ס'שטייט אין אוצר חסד פונעם קאמארנער אויפן משנה איז גיבור הקודש את יצרו א מאמר נורא, שטייט בראתי יצר הרע בראתי לו תורה תבלין, וואס איז תבלין? תבלין איז ווען מ'לייגט אריין פעפער אין א טשולנט, יא? לייגסט אריין פעפער אין א טשולנט, וואס איז די עיקר דא? וואס איז די עיקר די טשולנט? די טשולנט! און וואס זאגסטו בראתי יצר הרע בראתי לו תורה תבלין? די עיקר די טשולנט! זאגט ער יא, בראתי יצר הרע, ביי מיר איז די עיקר די יצר הרע, זאגט די אייבישטער, וועסט זיך קענען מיט אים עצה געבן אדער געבן תבלין, די עיקר ווען ווען נישט לאז זיך דערהויבן, די עיקר ביי מיר די יצר הרע, דאס דאס איז דאס איז ביי מיר די עיקר, דא א נועם אלימלך, גייט אריינקוקן וואס ער שרייבט דארט, דא א נועם אלימלך דארט, גיב אהער, וואס ער שרייבט, דער הייליגער בעל ההילולא, פייער וואס ער שרייבט דארטן אין פרשת אמור. שרייבט ער דארטן מועדי השם מקראי קודש, אשר תקראו אותם מועדם, אלה הם מועדי. פרעגט דער רבי ר' מיילעך, פארוואס ק דאפלט מען דא, מועדי השם, מועדי השם, אשר תקראו אותם מקראי קודש, פארוואס דאפלט מען דא? הערט הערט וואס ער זאגט, א מורא'דיגע לשון, די לשון, יש לדקדק על כפל הלשון, וואס איז די כפל הלשון, מועדי השם אשר תקראו אותם מועדם, אלה הם מועדי. דהנה זאגט ער יש לדקדק על כפל הלשון דהנה השם יתברך ברוך הוא נתן לנו המועדות שהם זמן שמחה ותענוג לנו אה ס'איז א שמחה ותענוג ס'קומט א יום טוב יא? זאגט ער אבער והשם יתברך ברוך הוא עיקר תענוגו ושמחתו ווען איז זיין תענוג ושמחתו היא כאשר אנחנו מתנהגים בהם בקדושה במחשבות טהורות. וזה אלה מועדי השם, די מועדי השם שנתן לנו השם יתברך למועד ולשמחה אשר תקראו אותם מקראי קודש פירוש כאשר תקראו אותם בקדושה וטהרה אז אלה מועדי פירוש היא שמחתי ותענוגי דאס איז מיין שמחה ותענוג. א יום טוב די שמחה ותענוג, דער רבונו של עולם ווייסט ווען דו מאכסט מיר יום טוב, ווען תקראו אותם מקראי קודש, דעמאלטס אלה מועדי, דעמאלטס איז דאס אין מיין שמחתי ותענוגי. ממילא איז דער יום טוב ארום און ארום. זאגט מען גוט יום טוב, גוט יום טוב, אוי א גוט יום טוב, פלוצלינג אינמיטן נאכמיטאג ווערט א גוט יום טוב, היא עיקר שמחתי ותענוגי, פירוש היא שמחתי ותענוגי אלה מועדי, ס'איז מיין מועד. זאגט דער רבונו של עולם, אלה מועדי. יא. די באקאנטע רבי ר' מיילעך וואס ער זאגט אין פרשת ויחי, רבי ר' מיילעך אין פרשת ויחי יששכר חמור גרם, זאגט ער יש שכר, יששכר יש שכר, די עיקר שכר איז נאר חמור גרם, די חמור דא, די חמור די יצר הרע וואס קאמאנדעוועט, זאגט דער רבי ר' מיילעך, ווייל אזוי לערנסט דאווענסט דאך מיר וואס קומט זיך איך האב דיר דא באשאפן איך גיב דיר עסן און שלאפן דארפסטו לערנען און דאווענען שכר איז נאר אויף איין זאך ווייל יצר הרע פייניגט און מוטשעט און די מענטש ראנגלט זיך מיט אים נאר אויף דעם איז די שכר יש שכר נאר זאגט די הייליגע רבי ר' מיילעך בעל ההילולא אזוי טייטשט די עולם געדענקט א פסוק אין תהילים תאוות לבו נתת לו וארשת שפתיו בל נתת סלה כי תקדמנו ברכת טוב תשל ראש עטרת פז זאגט די רבי ר' מיילעך תאוות לבו נתת לו פארוואס האט די אייבערשטער געמאכט אז מיין הארץ קען טראכטן וואס ס'וויל ס'וואלט נישט בעסער געווען איך קען נישט טראכטן טרייפענע זאכן וארשת שפתיו בל מנעת סלה, פארוואס די אייבערשטער געמאכט אז די ליפן קען רעדן וואס זי וויל, וואלט נישט בעסער געווען ווען די מויל קען נישט פלוידערן לשון הרע? זאגט ער, ווייסט פארוואס די אייבערשטער האט עס געמאכט? ווייל כי תקדמנו ברכות טוב, נאר אויף דעם ווארט ער די ברכות טוב, ווען דו פארמאכסט די מויל, די הארץ, פון דעם וועסטו קריגן די ברכות טוב, אז נישט האסטו נישט אויף וואס צו קריגן שכר. אוי. 네, ס'איז דא אין חידושי הגאונים אין עין יעקב, די עולם געדענקט דאך די גמרא ברכות דף ה', לעולם ירגיזנו יצר הרע יצר טוב על יצר הרע, נצחו נצחו מוטב ואם לאו יעסוק בתורה ואם לאו יקרא קריאת שמע ואם לאו יזכיר לו יום המיתה, פרעגן דאך אלע די קשיא, גיי גלייך צום יזכיר לו, וואס דארפסטו אזוי, גיי גלייך, זאגט ער דארטן א מורא'דיגע זאך דער חידושי הגאונים אין עין יעקב, פארוואס זאגט ער נישט גלייך יזכיר לו, גיי פארוואס גייסטו נישט גלייך צום יזכיר לו? זאגט ער א מענטש איז זיך יא ער מאכט טאקע דעם יאסקעלע און טאקע טאקע נישטא קיין יצר הרע רעדט נישט ער דערמאנט זיך אבער וויל נישט מפרט זיין ס'איז נאך איינס ביינאכט עפעס איז נישט עפעס אזוי יעצט מסביר צו זיין אבער מסביר דער יאסקעלע יום המיתה אז ער ליגט ער גיבט זיך מתבונן נישטא קיין יצר הרע נישטא נישטא קיין יצר הרע. און ממילא זאגט ער דאס איז נישט רצון השם אן קיין יצר הרע, דערפאר זאגט נישט די גמרא גלייך עזרה ראשונה יזכיר לו יום המיתה, ניין, בעסער יקרא קריאת שמע יעסוק בתורה, אז ס'איז נישטא קיין ברירה מאך דעם יזכיר לו, ווייל די רצון השם מיט א יצר הרע ארבעטן, ברצון יצר הרע דאס איז מיין טשולנט. מ'שטייט די בחור די אינגערמאן ווערט פארלוירן, אוי האט זיך מחשבות וואס ביסטו פארלוירן געווארן, דאס איז אייבישטער'ס טשולנט, נאר הייב אן זיי ממשיך יעצט טו וואס מ'דארף צו טון. און טון וואס מען דארף צו טון. ווי זאגט רבי יעקב מאיר? בחור פארלוירן געווארן, אריינגעפאלן מחשבות טרייפענע, טרייפענע מחשבות, זאגט ער, ס'שטייט אין ערגעץ נישט אז טאר נישט אריינפאלן קיין טרייפענע מחשבות, שטייט א אנדערע זאך אז טארסט נישט ממשיך זיין, דאס שטייט, ביסט פארלוירן געווארן, הייב אן צו ארבעטן. ווער געדענקט נישט די גמרא אין קידושין פ א, ר' עמרם חסידא ווען ס'איז געווען דארטן די נסיון, ווען ס'איז געווען די נסיון וואס האט ער געשריגן נראה ביי עמרם, נראה ביי עמרם, נו וואס איז געווען? אלע צוזאמענגענומען, ס'איז ארויסגעגאנגען פייער, ס'איז ארויסגעגאנגען פייער פון אים, וואס איך געדענק די לשון אין גמרא, וואס איז די לשון אין גמרא, חזי, וואס האט אים ר' עמרם געזאגט, חזי דאנא בישרא איך בין פלייש ואנת נראה, ואנא, ואנא עדיף נעמען נאך. זאגט ער א מורא'דיגע ווארט, אנא בישרא, פלייש איז א גוטע זאך, הא? טשיק, א גוטע זאך, אבער אן קיין פייער קענסט ברעכן פון דעם, אן קיין פייער קענסט עסן רויע פלייש? ברעכן. אנא בישרא, נו פארוואס ווערט ער גוט פון די פייער? זאגט ער אנא בישרא זאגט אים ר' אברהם, ואנ דו ביסט די יצר הרע דו ביסט די פייער, אבער ואנא עדיפנא נאר מנך נאר פון דיר ווער איך געהויבן, דאס האט ער געזאגט נאכן נסיון, נאר פון דיר ווער איך אזוי באטאמט, ווי קען מדמה זיין א מענטשן פאר א נסיון און נאך א נסיון אבער בייגעשטאנען בנסיון, איז דאך מיליארד שטאק ארויף. אנא עדיפנא נאר מנך, דו ביסט די דאס איז די טשולנט פון רבונו של עולם, מענטש האלט זיך און שטארקט זיך. ווי האט געזאגט רבי גאדל אייזנער, נישט אויף די מינוטן וואס איז אראפגעקומען דא בכלל.